Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachinayi pa 9 March chaka cha 2023. Tsoka kwa munthu odalira munthu mnzake. Oteroyo adzakhala ngati chitsamba m'dziko la mchere mmene anthu sangathe kukhalamo. Mawu oyamba ochokera m'buku la mneneri Yeremiya mutu wa 17 ndi 5 kulekeza 10 akutikodola kuti tizikhala ndi chikhulupiriro mwa Mulungu. Anzathu takhulupirire koma ndi limit, wa munthu sapanganika. Lero atha kudzuka ngati dzuwa, atha kudzuka ngati nyengo, itha kusintha nthawi ina iliyonse. Koma moyo wathu nyengo ino ya Lenti ukhale monga mmene muyimbitsi wa Salimo namba 1 akutikodolera: ngodala munthu okhulupirira Ambuye, ngodala otsata uphungu wa anthu olungama, ndipo ngwatsoka munthu otsata uphungu wa anthu oyipa. Ambuye Yesu lero afuna chikhulupiriro chathu chonse, umene ndi ulendo wathu wa Lenti, ukhale odalira iye mwini. Mawu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Oyera mutu wa 16, nkhani ya Lazaro ndi wachuma ija. Muli maphunziro ambiri amene akugwirizananso ndi nyengo ino yabwino, nyengo ya Lenti. Tikumbukire mawu achiwiri a tsiku la Phulusa. Ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Mutu wa 16 ndime ya 19 kulekeza 31. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, panali munthu wina wachuma amene ankavala zovala za mtengo wapatali ndipo ankasangalala ndi kudyerera masiku onse. Panalinso munthu wina dzina lake Lazaro amene ankadzagona pa khomo la munthu wachuma uja. Iyeyu anali ndi zilonda thupi lonse, ankalakalaka kudya nyenyeswa zimene zinkagwa pansi kuchokera pa tebulo la wachuma uja. Koma sipokhapo ayi, ngakhale agalu ankabwera nkumadzanyambita zilonda zake. Munthu osauka uja adamwalira, anjelo nkumnyamula nakamtula m'manja mwa Abrahamu. Munthu wachuma uja nayenso adamwalira, nayikidwa m'manda. Pamene ankazunzika kumalo anthu akufa, wachuma uja adayang'ana kumwamba naona Abrahamu ali patali ndi Lazaro pambali pakepa. Pamenepo adanena mokweza mawu kuti, "Atate Abrahamu, mundichitire chifundo. Tumani Lazaro aviyike nsonga ya chala chake m'madzi kuti adzaziziritse lilime langa, pakuti ndikuzunzika ku moto woopsa kuno." Koma Abrahamu adati, "Mwana wanga, kumbukira kuti udalandiratu zokukondweretsa ukadali ndi moyo, pamene Lazaro adalandira zowawa. Koma tsopano iye akusangalala kuno, pamene iwe ukuzunzika kwambiri. Ndiponso pakati pa ife ndi inu pali chiphompho, kotero kuti ofuna kuchoka kuno kuwolokera kwanuko sangathe ayi, chimodzimodzinso kuchokera kwanuko kuwolokera kuno." Apo wachuma uja adati, "Ndipotu ndikupemphani atate, kuti mutume Lazaroyo apite ku nyumba ya bambo wanga. Kumeneko ndili ndi abale anga asanu, akawachenjeze, kuopa kuti iwonso angabwere malo amazunzo." Koma Abrahamu adati, "Iwo ali ndi mabuku a Mose ndi aneneri, amvere za mmenemo." Koma iye adati, "Iyaya, atate Abrahamu, koma wina atauka kwa akufa nkupita kwa iwo, apo adzatembenuka mtima." Koma Abrahamu adamuwuza kuti, "Ngatitu iwo samvera Mose ndi aneneri, ngakhale wina atauka kwa akufa sangathenso." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Koma wina atauka kwa akufa, apo iwo angathe kumumvera. Wachuma uja wavomereza kuti kwake kwatha, zamuvuta, koma anthu ena achoke kumwamba apite pansi akalalikire kwa abale ake asanu ndi awiri, apo anthuwo ndi pamene akamvera. Atate Abrahamu akuti ayi, amvere aneneri, amvere mabuku a Mose. Tiyambire kumapetoko. Nthawi zina tikulephera kutembenuka mtima because of selective listening. Ambiri timasankha, timafuna zobeba. Nsembe ya misa apangitse ndani? Auje aja samabebetsa. Kwaya iyimbire ndi kwaya yanji? Kwaya 1, kwaya 2, senti chakuti chakuti. Ikanakhala senti chakuti sindipita ku nsembe ya misa. Selective listening ndi imene ikuonetsa kuti idawononga moyo wa munthu uyu, idawononga moyo wa abale ake, ikuononga moyo wa abale ake, ikuononga moyo wa mpingo tsiku la lero. Tisadikire wina achite kutiuza zofoka zathu. Adatilalikira bwino kwambiri bambo Makande. Ili ndi funso pano, inuyo ndine tiye tizifunse kuti kodi tizasinthika ndi ulaliki wake uti? Tizisinthika abale tikamva mawu a Mulungu. Kodi tifuna kuti wina auke kwa akufa? Mwina yankho limene tingapereke pafunso limene ndikumafunsa kunena kuti kodi tizasinthika ndi ulaliki wake uti, kapena yankho labwino lingakhalire lonena kuti mpaka wina atauka kwa akufa ndikutilalikira ndiye tizasintha. Monga zoti chidakhwa sichingatukule ziko, chidakhwa sichingatukule banja, zimenezi tisowa kuti wina auke kwa akufa azatiuza. Monga zoti mwano supindula, ndipo kuti ubwino umabereka ubwino unzake, inuyo ndine sitiziwa zimenezi, tifuna wina auke kwa akufa. Monga zoti mukuyenera kulapa machimo anu, ine ndinu tonse limodzi tikuyenera kulapa mu nyengo inoyo ya Lent. Ni nyengo yabwino imene mpingo watipasa, nyengo yosinkhasinkha. Zoti inuyo ndi ine tikuyenera kulapa machimo mu nyengo imene tikudikira kuti wina auke kwa akufa azatiuze kuti lapani. Ayi, monga zoti inuyo ndine ndife a short temper, tidikira kuti wina auke kwa akufa. Zoti inu ndine ndife anthu aukali, ndife anthu amakani, tidikira kuti wina auke kwa akufa azatiuze zimenezi. Ena ali ndi zinthu zodabwisa, zoti muli ndi ufiti, inuyo mukuziwa, mudikira wina auke kwa akufa akuuzeni kuti muli ndi ufiti, nokha simusowa kuchitapo kanthu, simuziwa. Zoti ndinu munthu wozimva, zoti ndinu munthu wonyada, zoti ndinu munthu wozifira, zoti ndinu munthu wokuba, zoti ndinu munthu wosazigwira, mufuna kuti mpaka wina auke kwa akufa azakuuzeni zimenezi? Pano nokha simungathe kuona. Muzasinthika ndi ulaliki wake uti? Zoti mpingo wa lero ndi mpingo wozidalira, mpingo umene wa lero uli m'manja mwathu, tikudikira wina auke kwa akufa. Moti zoti muli ndi udindo othandiza atumiki anu, mudikira wina auke kwa akufa. Tidikira chani ino? Tikudikira ulaliki wake wa ndani kuti inuyo ndine tisinthike? Monga taonera mu ulaliki wa bambo Makande umene atikumbutsawo, tikuchita kudikira wina auke kwa akufa kuti titembenuke mtima? Ayi, tisatero abale athu. Pali uthenga wamphamvu malingana ndi mawu a tsiku la lero. Choyambirira, kuti moyo wathu ukhale ndi tanthauzo, mawu athu oyamba ndi Salimo yatiuza kuti tizidalira Chauta mu zonse. Izi ndi zimene wachuma uja adalephera kukwaniritsa m'moyo mwake. Anadalira chani? Anadalira kwambiri chuma chake. Akuti amatchena, amavala za mtengo wapatali, ndipo amadya zinthu zodula. Kudya zinthu za mtengo wodula sikulakwa, kutchena sikulakwa, kuyendera magalimoto odula sikulakwa, kugona nyumba za ofuofu sikulakwa. Kulakwa ndi kutseka maso. Ndi zimene wachuma uja adachita, adatseka maso. Pamene tiyiwala ena, pamene tidzikumbatira ife tokha, nkuyiwala kusauka kulira kwa ena, tidziwe kuti tadzimangira mipanda imene Mulungu akudana nayo. So tikuphunzira chani? Mwachidule, maphunziro akuluakulu amene tingasanthule ndi mawu athu a tsiku la lero. Choyambirira, afuna atikumbutse monga adatikumbusira pa tsiku la phulusa lija, ndiwe fumbi ndipo kufumbi udzabwerera. Ena amatipaka phulusa, akutiuza kuti lapa ndipo tembenuka mtima, koma ine ndimakonda njira ina ija: ndiwe fumbi ndipo kufumbi udzabwerera. Lazaro adamwalira ndikupita kumwamba. Munthu wachuma adamwalira. No matter how we may live on this earth, no matter how famous we are, no matter how strong we are, no matter how intelligent we are, no matter how rich we are, tsiku lina tidzamwalira. Nchifukwa nyimbo za Katolika, nyimbo za maliro, ndi nyimbo zosinkhira, nyimbo zotikumbutsa, osati zotipatsa mantha kumene tikulowera. Mwachitsanzo, tikatenga buku la nyimbo ndi mapemphero, nyimbo namba 197, ine ndimasangalala kwambiri ndi vesi 2 pali uthenga wamphamvu: "Ndipo thupi lathu utalisiya mzimu, lidzayamba kuola, kunyasira anthu ena. Adzalitulutsa nyumba mwathu kumanda, kumanda kokha kwake ndithu. Thupi, thupi lathuli, thupi lidzasandulika doti. Abale, thupi, thupi lathuli, thupi lathuli, thupi lathuli lidzasandulika doti." Sikuopsezana. That's the reality of life, that's the reality of our being. Ndidzasiya dziko lino, mudzasiya dziko lino, tidzasiya dziko lino. Nchifukwa tikuyenera kuphunzira kukhala bwino ndi anzathu. Zabwino zimene Mulungu adatipatsa, chuma chimene Mulungu adatipatsa, chisatiwalitse kuti, oh, we are created in the image and likeness of God. Wachuma uja zimene zadayiwala, wachuma uja zimene zisankaona, wachuma uja amaona ngati adzakhala muyaya. Mmene enafe, mmene enanu tikuganizira, abale, sindidzakhala wansembe moyo wanga wonse pasi pano. Muuzimu ndidzakhala wansembe mpaka muyaya ngati Melkizedeki, koma ndidzasiya dziko lapansi, mudzasiya dziko lapansi, mudzasiya amuna anu, ana anu, akazi anu, mpingo wanu. Tiphunzire kukhala bwino wina ndi mnzake. Tingaphunzire kukhala bwino bwanji ndi anzathu? Tisiye tchimo la omission, tchimo la kusalabada limene wachuma uyu adachita. Mpingo wathu umatiphunzitsa kuti timachimwa m'magawo awiri. Tikumbukire pemphero lija timanena: "Ndikululira Mulungu wamphamvu zonse ndinu nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera, ndi pakusachita zoyenera." Wachuma uyu anali kusachita zoyenera. Amamuona Lazaro akuzunzika, akuti sipokhapo, agalu amanyambita zilonda zake, sipokhapo, amatola nyenyeswa zimene zimagwa, koma sanalabade. Amayenera kuchita zoyenerera. Zoyenera kunali kutani? Kunali kumudyetsa. "Pamene munkadyetsa anjala, munali kudyetsa ine mwini. Pamene munali kumveka amaliseche, munali kumveka ine mwini. Pamene munkayendera amndende, odwala, munali kuchitira ine mwini." Wachumayu zimene zisankaona. Titha kunena moona mtima pano kuti munyengo ino ya Lenti, mwina ambiri, what is killing us, they are not the other three categories of sins, it is the sin of omission. Tchimo lakusachita ndi limene likutiononga ambiri. Nkutheka tasala, tachita ntchito zachifundo, komatu nkuona kwanga ambiri tikugwa mu tchimo lakusachita zoyenerera. Ena akudwala, timanena kuti as long as sinnawabere, as long as sinnatukwane, as long as sinnakambire zoyipa, timaona ngati tili pabwino. Tidzakhala pabwino pokhapokha titaphunzira kuchita zoyenerera. Msewu wakumbika, ndi tchimo. Ngati uli ndi kuthekera utha kukwirira, ndi tchimo kumangoyang'ana nkumadandaula. Ndi tchimo kumatenga chuma nkumamwera mowa, nkumatenga chuma ndikumaseweretsa, pamene mwana wina wake kungosowa 22,500 kuti alembe mayeso a Form 4, ife nkumazindikira osachitapo china chake. Tchimo lakusalabada, the sin of omission, is a very dangerous sin. Limafanana ndi tchimo lakunyada. Tapempha Ambuye tsiku la lero atipewetse. Mtima odziganizira ife eni. Wachumayu sikuti akupita kuchionongeko chifukwa kuti anali wachumayi, akupita kuchionongeko chifukwa chakusalabada. Tso abale, poyang'ana maphunziro ena awiri atatu, tikuona kuti Lazaro atafika m'manja mwa Abrahamu ndi amene akusanduka oweruza, ndi amene ndi Abrahamu akuyang'anira tsopano chuma chonse chimene Mulungu amapereka kwa anthu ake oyera mtima. Inu ndi ine, malembo amatikumbutsa, tikumbukire kuti tidzakhala akazembe, tidzakhala oweruza anzathu. Tiyambiretu pasi pompano kusenza maudindo umenewo. Ponena kuti tidzakhala oweruza, sizikutanthauza kunena kuti basi kungomuona munthu walephera nkumuthirathira matope. Tikuyenera timpange invite, tikuyenera timudzudzule, tikuyenera timphunzitse, tikuyenera timperekeze. Inde ena amakhala amakani, ena ndi amakani, koma malembo oyera amatitsimikizira kuti ngati walephera kunkoza m'bale wako, umuyitanirepo wina. Ngati walephera ndi wina, mumpititse kumpingo. Mwachidule, tisatope kukonzana wina ndi mnzake, tisatope kuperekezana ku chipulumutso. Back to the rich man. Iyeyu ndi chuma chake akufuna kuti apitirize kulamulira pamene ali mu ufumu wa atate. Atate, tatuma Abrahamu abwere. Tilipo anthu ena ngakhale tikufa, tilipo anthu ena ngakhale tikulakwitsa, timaona ngati tikadalibe ndi mphamvu yochitira zinthu. Tikuyenera tikhale ndi nthawi yomadziyang'ana kuti malire anga ndi chani, ndachita bwino chani, apapa ndalephera chifukwa cha chani, ndingakoze bwanji. Tamaoneni, m'malo moti ayambe kulapa machimo ake, m'malo moti adzichepetse, m'malo moti apemphe chikhululukiro, akufuna apitirize kumamulamulabe Abrahamu, afuna apitirize kumamulamulabe Lazaro, afuna apitirizebe kukhala pamene anali mmoyo winawo. Ayi, pamaso pa Mulungu tikuyenera kuchita zimene Mulunguyo amafuna. Chuma chanu muchigwiritsa ntchito motani? Maganizo anu mukuwagwiritsa ntchito motani? Mphamvu zanu mukuzigwiritsa ntchito motani? Atapita mufumu uja, mufumu wina umene analibe mphamvu, taonani, akufuna apitirize mtima watsankho. Wina apite akalalikire abale anga asanu. How about others? Tilipo anthu ena moyo wathu ndi umenewo, timangofuna ine ndi banja langa ndi abwenzi anga ndiwo amene ndimacheza nawo. Ayi, salvation is for all. Tikhale odzichepetsa, tigwiritse ntchito chuma chathu moyenerera, tipewe tchimo lakunyada, tipewe tchimo lakusankha, tipewe tchimo lakusalabadira ena. Tapempha Ambuye tsiku la lero atithandize kumakhulupirira Iye. Ndi tinthu ting'onoting'ono timene timamanga mitima yathu kuti tizikhulupirira Ambuye, komanso ndi tinthu ting'onoting'ono timene timasanduka tatikulu kuti tisiye kukhulupirira Ambuye. Ntchito kuitenga bwino itha kutithandiza kutumikira Ambuye. Ndalama kuzitenga bwino zitha kutithandiza kutumikira Ambuye. Kuzitenga udyo zitha kutithandiza kuyiwala Ambuye. Maluso amene tili nawo atha kutithandiza kutumikira Ambuye. Kuzitenga udyo zitha kutithandiza kuyiwala Ambuye. It's not what we have, it's how we use the freedom that we have. Ambuye sanatilenge ngati mashini, sanatilenge ngati ma robots, amafuna tinkonde ndi mtima wonse. Tipemphere. Tithandizeni Ambuye tsiku la lero. Poyamba, kumalabadira moyo wa ena. Kachiwiri, kumakhudzidwa ndi mavuto a ena. Kachitatu, kumagwiritsa ntchito moyenerera zimene mudatipatsa. Potsirizira, kumakumbukira kusuzumira mkatikati mwa uzimu wathu ndi kuona kuti talephera bwanji. Tithandizeni kumachita chifuniro chanu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.